KO. Round 4. Fight. KO. You lose. Welcome to the King Katarina Alves. Get ready for the next battle. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Samaka. Round 1. Fight. Ya! KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight.
do sono. Welcome to the King, Katarina Alves. Get ready for the next battle. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. KO. Final round. Fight. KO. You win. Você está me dando sono. Welcome to the King, Katarina Alves.
ready for the next battle. Battle. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Samaka. Round 1. Fight. Vem aqui. KO. Round 2. Fight. Vem aqui. Morra. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma.